Peqatigiiffik Pisisseq Aasiaat aggustip 14-ianni 2019 aallartippoq. Ungaminiarussiuk aqqusaartittussaagassi. Taava sapinngisamik. Peqatigiiffik una pisissermut tunngasuuvoq, pisissaarnermut. Timersuutaavoq. Peqataasalerlaanut ilaavoq 11-inik ukiulik Unu Quist, aperaara qanga peqataasalersimanersoq. Aatsaat aappassaaq. Nuannerunartik. Peqatigiiffimmi sungiusalerlaajugamik maannakkumut qulit ataallugit ilaasortaqarpoq. Meeqqanik utoqqaat ilanngullugit ilaasortanngorsinnaallutik. Peqatigiiffiullu pinaveersaartitsineq siunertarivaa. Siunissamut isigaluta aamma pilersaaruteqarpugut. GM-ertoqalernissaa imaluunniit Arctic Winter Gamesimut taanna siunertaripajaarnerullutigu aamma pilersinnikuuarput. Hans Christian pisisserneq misilittagaqarfigereerpaa aammalu sungiusaasutut pikkorissarnikuuvoq. Pisissaarnermullu piumasaraatit nalunngilluarpaat. Inatsisit tigoorarnikuuvagut apersuisaqattaajorluta suut inatsisaappat imaluunniit suut piumasaqaataappat. Taava Nuummiittunut pisissaartartunut taakkua toqqammavigisorujuuvagut piumasaqaatit naammassiniarlugit. Peqataasartunut ilaavoq Hans Quist. Nammineq isumassarsiorluni pisissernermut atugassaminik aaqqatinik sanasimavoq. Taava aamma ernera allamik atisinnaasaani sanaappara soorlu pisissernermut atorneqarsinnaasumik. Uku allatsitassat assiga takoriarlugu. Ilaarlugu. Hansillu pisisserneq pissanganartutut isigivaa. Soorlu nalinginnaasutut atugassaanngillat pinnguatut. Soorunami soorlu timersuutitut paasikannerpara taannartaa malitassaq eqqarsaatigalugu. Peqatigiiffik aallarterlaajugami namminerisamik soorlu pisissinik atortuuteqanngikkallarpoq. Uagut nammineerluta inuttut pigisagut atoqqaarallarpugut. Annerpaamik uanga pigisakka ammaateqqavakka ilaasortatsinni. Pissutigalugu ilaasortani qammaarusunnermut iluatiginngilakka uanga pigisakka. Taamaallaat iluatigisatavara ataasiinnaq allaat kiaritali pisisseq. Siulittaasup tullia Nuunu Larsen nammineerluni aamma pisisseqarpoq. Pisissimik piniassagaanni misilitseqqaartariaqartoq oqaatigivaa. Uumasunut anginermut soorlu tuttuumimmallu eqqarsaatigigaanni. Nalunngilara Nuummi pisissertartoq juuli aallartilaarnerani soorlu misilitsittussaapput. Aamma piumasaqaateqarpoq inatsisitigut Qarsup Noah qanoq ittuunissaanut taavalu qanoq oqimaatsiginissaa. Soorlu una siulittaasutta pigivaa. Allakkajaannguanik aamma qarsuuteqarpoq Noahinik. Savittallu ipittorujorujussuupput. Aamma unngiaat savissaatitullu ipitsigipput. Assigiinngitsunik peqarpoq, fastit soorlu una fastiuvoq ilaa. Taava mekaniskit tukkaagami siaartartut. Taamatut aamma peqarpoq. Diamond Edge atorpara. Meeqqaninngaanniit inersimasunut aaqqissorsinnaavoq tulluussaqqissaarlugu. Meeqqat immaqa tallimanik ukiulik missaaninngaanniit una sukangassusaa takissusaa aaqqissinnaavoq. Tassa imaalluni piumagaanni paarilluarlugu aallaqqaataani meeraanerminngaanniit pigisinnaavoq inersimasunngornissamut tungaanut. Assammi arsartartoq nunanullu allanut unammisartoq Akutaaneq Kreutzmann ulluni makkunani nunatsinniippoq. Sisimiunilu SAK-mi assammik arsartartunik sungiusaavoq. Assigiinngitsunik sungiusaariaaseqaramik soorlu trænerit. Immaqa kutaanermut sungiusartinitsinni una pineruarput forsvarimi. Taavalu angrebimi qanoq iliornissarput systemikujuillu. Sungiusimareerikkagut ilai. Soorunami allaanerulaanngualaarput. Soorlu pulariaatsit forsvarimi inissitariaatsit systemini allaanerulaat periutsit. Sungiusaariaatsillumi ilitsersuussutigisani allaaneruallaanngikkaluartut Akutaani oqarpoq. Kisianni uku anginerumaat allaanerulaartumik sungiusarpakka. Uku ilagiinnerusartut qanoq forsvarernermi saassussinermi taakku qanoq pitsanngorsinnaanersut. Taavalu sungiusaasullu immitsinnut sparreqatigiilluta oqaluulluta suna pitsaanerunersoq inunnut taakkununnga. Meeqqat, inuusuttuaqqat inuusuttunngulersullu sungiusaasui peqataapput. Assersuisarnermilu periutsinni nutaanik Aqqalu ilikkagaqarnerarpoq. Siullermik uagut 6-0-imik taasartagaanni ila talinngaannaavittarpugut talilluta. Taava massakkut talinngavallaarata siualaannguaqqalluta saassussisut unitseriataapallattarlugu. Taanna nutaarsiassarsiaraara uanga assut. Neriuppunga atorsinnaalluakutsoorlugu. Assammik arsarnermi sungiusaatigineqartartut amerlasoorpassuusarmata. Tamakku ilaannik Akutaanerup sungiusaanera iluarusuutigineqarpoq. Eqqaaqqillugit iluartorujussuuvoq. Ila aamma sungiusaasuulluni, qanorluunniit ukiorpassuit nammineq håndboldertarnikuugaluaraanni aamma pisartakka immaqa sungiusartissinnaasat ilaannikkut aamma puigortaratsigit imaluunniit qamani harddiskimi aasassanngortaramik toqqukkagut. Soorlu kissassernerninnaalluunniit eqqarsaatigalugu tassani pissarsiaqangaatsiarput. Aamma saniatigut makkua misilittaanerit angrebimi forsvarimi inissittariaatsit assigiinngitsut. Tamakkua niveaumik qaffasissumik taama oqaatigiinnarlugu misilittakkanik atorlugit sungiusaagamik. Tallimanngormat unnukkut uani sungiusarneqartut tassaapput niviarsissat nukappissarlu U15-it aamma U18-it. Akutaanerullu sungiusaanermini taakku piginnaasaat malittarai. Uku angajulliit niviarsiaqqat U18-it pitsaasorujussuupput aamma taamaammat nuannersorujussuuvoq assigiinngitsunik tunioraarusaarlugit sakkussaannik arlaannik forsvarimi qanoq iliulaarsinnaava, qanoq pitsanngortoqarsinnaasoq. Kisianni aamma uku nukarliunerulaartut ataasiakkaaqarput soorunami aamma pitsanngoriarsinnaasunik, pitsanngorsinnaasunillu aamma. Meeqqat aamma ukua U12-it, U10-illu ataatsimoortut aamma taakkua sungiusarpai. Pissarsiaqarfiujuaannarpoq taamatut tikeraarluni allat sungiusaasut nammineerinnaavik pinnani. Allat sungiusaasut takulaarlugit peqatigilaarlugit pissarsiaqarfiujuaannarpoq. Akutaaneq Kreutzmannip kommunit suleqatigalugit sungiusaajartortarnini ingerlatiinnassallugu siunnerfigisimavaa Sisimiuneereeramilu Aasiannut Ilulissanullu aamma sungiusaajartorpoq. Meeqqaninngaanniit aallartilluta qummut ingerlarujuussaagut. Piumassusillu taakku ikiorniarlaralugit. Pissusissamisoortiinnarlugu timersortarneq silami aamma illup iluani. Taakku uanga meeraallungali ila tamakku sungiusimagakkit timersorneq pissusissamisuuinnarami. Taava taanna ingerlateqqinniarlugu meeqqanut sulissuteqassaagut. SAK-llu meerartaasa U12-imi assammik arsartartut Akutaanerup sungiusaanera nuannaralluinnarsimavaat. Tanngassimaartorujussuupput, isaat nuannaartorujussuupput. Taavalu ila Akutaani håndboldernerup silarsuaani atit angisoorujussuuvoq. Taava sungiusartakkakka qilanaartorujussuunikuupput, imaattoq Akutaanermut sungiusarneqartussaallutik. Assut qiimmassaataasorujussuuvoq ukununnga U12-inut. Pissarsiaqarnera aamma oqaatsit tunniussai aammalu sungiusaariaatsit allaanerulaannguartut. Nuannertorujussuuvoq taava allaanerulaanik sungiusarluni. Ingerlatikutsuussaagut, atukutsuussaagut sungiusaariaasiit immaqa nammineq aamma ilaartullattaallugit. Taamaattumik ilinniarfigeqaarput Akutaanerup maaniinneranut. Sungiusaanermi saniatigut professionelimik unammisartunngoriartornerminut aqqutigisani oqalugiutigalugu aamma saqqummiivoq tikitaminilu saqqummiisassalluni. Imaassinnaagami ila eqqumaffigisassat taakku atorsinnaagaat assigiinngitsunut ingerlaqqissagunik atuarnermut, timersornermut suugaluarpalluunniit aqqutigisimasakka imaannaanngitsuugami aamma. Taava kisianni taassuma aqqutigisama inuttullu peroriartortillunga, inuttullu nukittuunngortillunga pinikuummanga taava neriullunga taamatut soqutiginnittoqassammat saqqummiutilaarneriga angunikuusamma aqqutaa. Ulapaarpalaaq, puisip amersunnialaaq, assassukkallu peqqissaarulluinnakkat qalipaatigeqisullu maani illumi nalinginnaalluinnarput. Mannami tassaavoq kalaallisuuliornermik ilinniarfik. Ilinniartut 14-it nutaat januaarimi aallartipput, assuutinillu sanasinnaanngorniarlutik ukiuni marlunni ilinniassapput. Taakku ilagaat 28-nik ukiulik Sisimiormiu Dana Dahl. Inuit allamik nuulluni nuanneqaaq. Aamma 24-nik ukiulik Nanortalimmeersoq Arnatsiaq Gideonsen. Assassorneq soqutigigakku. Nuersaasarlungalu sapangaaqqanik ujamiliortarnikuugama aamma. Assassorneq soqutigigakku maanga qinnuteqarnikuuvunga. Immineq kalaallisuuliornermik misigerusukkakku imminut peqarlunga. Taavalu kalaallisuut nuannarisaarigakkit atissallugit. Ilinniartut qaammatini tallimani maani ilinniartooreernerminni ilikkagaqarluarsimanerarput. Nuilarmiuliorsinnaanngornikuuvunga, avittat, putoortut, amernimersorlunga, taakkuunerusut massakkut pivagut, taava massakkut aatsaat mersorfissorneq pilerparput. Sapangaaralerineq qanittut ingerlanissaa taavalu mersorneri. Alersit ikerasigut soorlu tamakkuninnga avittanillu suliaqarneq ilikkakuluuppakka taava. Kalaallisuuliornermik ilinniarfik 2010-mi ammarpoq, maannakkumullu ukiuni marlunni ilinniareerlutik naammassisut katillugit 40-upput. Ilinniarnermilu ilikkagassat aalajangersorneqareertartut ilinniartitsisoq oqarpoq. Ukiuni marlunni ilinniarnermi ukiup affaa siulleq, niviarsiaqqamut nukappiaqqamullu kalaallisuuaqqanik sanasarput. Taassuma kingorna aggustiminngaanniit aallarteqqinnerminni arnamut angummullu suliaqartarput. Taakkualu ilinniarneq naammassinissaanut pinngitsooratik tamarmik naammassisimasussaapput. Ukiut marlorlutik ilinniartut saniatigut ukiup affaani ilinniaqqilluni ingerlariaqqinnissaq periarfissaavoq. Soorlu uku ilinniartut tallimat maani illumi specialertunik taaneqartartut januaarimi aallartipput juunimilu naammassissallutik. Taakku ilinniagaat tassaanerupput Avanersuarmiut Tunumiullu atisaat aamma Itsaq atisat nutaaliornerlu. Ukiut marluk ilinniartussat uterfigeqqeriartigit. Maannakkut angimmat niaanaavilluni suliaqarpunga. Taakkua maannamut ilinniarnertik nuannarilluinnarnerarpaat, aammali malinnaaniarnalaarsinnaasartoq ilinniartut oqaatigaat. Suliassat tungaatigut unamminarsinnaavoq. Suliat nuannertakuluupput. Siullermik aallarteqqaaratta soqutaanngilaq tassa. Qasunarani naggataatigut qasunarsiartuaarluni timikkut. Soorlu ila suliaqartaratta timerpuujorlugu qasunarpoq nuannerlunilu unamminaqarpoq. Kalaallisuuliornermik ilinniutit killeqaraluartut maani ilinniarfimmi namminneq ilinniusiortarlutik Nicoline Kreutzmann oqarpoq. Siullermik atuarfik namminerisaminik ilinniutinik soqanngilaq, kisianni suliniutaavoq taakku pilersinnissaannut. Uagut nammineerluta ilinniartitsissutinik sanasarpugut, maani suliarisartagaannut tulluarsakkanik. Puisit amii ilinniarfimmi atugassat Sisimiuni piniartuninngaanniit pissarsiarineqartarput, kingornalu maani ilinniarfimmi ammit suliarineqartarlutik. Apeqqutaalluni puisip amia alersiliassaanersoq, unniliassaanersoq, tungujorsialiassaanersoq, atugassiassaanersoq, salisaliassaanersoq. Taakkua sumut atugassaanera ameq apeqqutaalluni qapiarnera ilinniartittarpagut. Nicoline maani ilinniartuunikuuvoq. Maannalu ilinniartitsisutut sulinermini ilinniartuutini naammassisaqaraangata tanngassimaalaanngitsoorneq ajorpoq. Ilitsersuunnikuullugit qanoq iliorsinnaanerannik naammassisaqartullu takusinnaallugit namminneerlutik pilersitsisinnaanngortut. Tulluusimaarnartorujussuuvoq. Angutimmaat Kreutzmann. Timersorneq aqqutigalugu piujunaatsorpassuit aqqusaareerlugit assammik arsartartoq Angutimmarik Kreutzmann ukiut 15-it nunarput qimassimareerlugu angerlamut nuulerpoq. Nuummilu 2018-imi pisoq una eqqaamasaani pikkunartut ilagilluinnarpaat. Taava misigissatit holditigut soorunami nunatsinni taanna. Qanoq misigisani taanna tassa nuannernersaavoq. Isiginnaartut nammineq hjemmebaanerluni taanna. Maanna suli aalajangiikkaluarluni illoqarfimmut sorlerpiamut nuunniarnerluni taamaattoq timersornermi suleqataanissaminut kajumissuseqarluarpoq. Aamma taanna peqqutaaqataalaarpoq suli pisinnaatillunga nunatsinni uterusullunga soorlu GM-ikkut taava misigilluarusullugit aamma. Minutsit tallimat kingulliit kalaallit qasulernerat malunnarsigami. Suu. Angutimmarik Kreutzmann suli inuusuttuaraalluni nunanut allanut unammisartunngorumaartussatut piukkunneqartalerpoq. Tassalu Silkeborgimi inuusuttuaqqani unammisartutut aallarteriarluni Danmarkimi pikkorinerit akornanni taakkulu tulliini unammisartuuvoq. Aammattaaq Tysklandimi Sverigemilu unammisartuullatsiarpoq. Taamaattoq nunatsinni pissartanngorniunneq ukiut ingerlaneranni misigeqqikkusuttuartarsimavaa. Maannali angerlalernermini klubbi sorleq ilannguffigissanerlugu oqaatiginngikkallarpaa. Tassami taanna nuukkattali tassa GM-ertoqalersorlu taanna katerisimaarneq amerlasuut ikinngutsaat taakku ataatsimoorneq. Unamminerpaani iluani akerariinneq asoorlunilu kammagiileqqinneq tamakku imaqaasinartarami assut taava usornartarnermi ataatsimoorattut, isiginnaarlugit aamma nuannertaqigami. Ukioq 2007 VM Tysklandimi pisoq tupinnanngitsumik Angutimmarik Kreutzmannimut puigunaatsuuvoq. Unamminermi siullermi kalaallit Sloveniamut unammimmata Angutimmarik quleriarluni isertitsivoq. Unamminermilu tassani arsarluarnerpaamik toqqaanermi imatut pisoqarpoq. Angutimmarik Kreutzmann, ja, uani unamminermi arsarluarnerpaatut Sloveniami kalaallillu arsartui tamaasa isigalugit arsarluarnerpaatut Angutimmarik Kreutzmann toqqarneqarpoq. Angutimmarik Kreutzmann er blevet kåret som kampens bedste spiller. Tassa tamaat eqqaamavoq aamma video tassa ilaanni takullattaaraangat tassa eqqaqiaammertarlunilu pisarpoq. Ja taanna. Aamma VM-ip tungaanut taanna ajoquseqalaarnerat taanna aamma qanoq misigissuseqarnarneq taagunarpoq. Unamminermi aallartilernermi anisimallunga pissangallunga taava tassa ilakka ajunngitsut takullugit. Ingammik Minik målermat siullermeerluni kaa tassa. Taava målersinnaagutta tassa uagut taava målersinnaavugut taama eqqarsarlugu. Taavalu tassa isorama soorlu tassami. Uagullu presseqannginnatta ila tassa ilaanni ilaavu inuusuttuararsuulluta taava tassa arsarnera atuinnarlugu arsarpugut. Taava iluatsissuarpoq. Taava kampens spilleritut toqqagaagama putukkunni ingerlaannaq qiiammerpunga. Tassa qulliliornissaq qiissaaq ingerlaannaq takkulluni. Taanna sioqqullugu tassa Eqa saninni oqarpoq. Pilerpat, pilerpat taama uanga. Anaami uku ajugaagami stjerne pissagunarpoq. Taava kisianni oqarniarakku Greenland number 4. Tassa assut misigisat nuannerput tupinnarluni upperiuminaalluni kisianni. Ingasassuaq. Angutimmarik Kreutzmann assammik arsartartuunermi saniatigut IT-supporteritut ilinniagaqareerluni maanna naammassisussanngorpoq.